Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hatta Jesus Kristus. Adorakso ta paradi hata nitu hatta jumulu hita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata itu hata nagabi jamita di minggu pa-20 dung Trinitatis di hari Minggu 22 Oktober 2020 ima natar surat di buku panurirang Jesaya bidu 45 ayat sada rodi ayat pitu doho topik minggu jauh bado mual ni haluaon Tuhan sumber keselamatan. Hujahama dihita songonoma di dok hata ni tu hata. Songonodo hata ni Jahoba tu naminiahana tu sikores na hutiop di tangan nasiamun papatuhon akabang soparbigu di jolona jala makarhari si jata sian goting ni akaraja mangukap di jolona akapitu dohot bahal unak kicu didapot. Ahu mardalan di julum jala pahornopon aka butul-butul. Ropu hakuma aka pitu tobaga jala sega aku aka sordak bosi. Jala lehonokuma diho arta aka nadihalo hahulomon dohot homitan aka natinabunihon. Asadita dahoau do Jahuba debatani Israel namaju guarmu. Alani Jakob naposoki dohot alani Israel nahupiliti ubahen nahujouho di guarmu. Pola marsahala guarmu hubahen tagan sodita dahodo piao. Ahudu Jahoba jaladanga dong be debata dukonyau huhohosi doho tagan sodita dahodo piao. Asa ditadahalak akan nasian habicara doho sian hasudutan naswarong debata dukon yau. Ahu do Jahoba jala dukon yau dangadong. Ahu si jadi hatiuron doho sitopa hahulumon. Sibahen hadameon doho sitopa hamagoan. Ahu do Jahoba sibahen saluhut nai. Ima hatan itu hatta. Di hamua kadamang doho dainang au sugari disukun hita sada-sada taringot tu dia do manang ahado narumikot di ngoluon ra maragabido alus nabui tapat dok adong doi namadok mangad do narumikot ayaha tutugunana say hata portibion anggo maledo si ubeo nati. Saya songon namar pikir idaun HP namaledo. Jadi mangihutos sebahagian halak mangad do narumikot. Adong do namadok arta do narumikot. Ayaha tutu gunana mangulu anggo swadong do arta niba. Jadi molonunga adong artana ngasonang be rohana. Adong do musena madok jabatan do napeting huaso. Ay buktina gudang do olo pahabis hepeng na demi sebuah jabatan. Songod di masa-masa nuaing rupani sude naing bupati, sude naing anggota dewan, sude naing wali kota dohotaka jabatan na asing dope. Adong na pola radi pahabis hepeng na demi jabatan non. Taksala yati, silakan. Adong dora namadok hepeng do narumikot. Tuahaguna na mangulu anggo swarong do hepeng ninna rupani. Jadi ukuran ni ibana na manguluon adok kepeng. Molo nunga mar hepeng amam masudi. Alai molo swadok kepeng sigama na manguluon. Ada uang abang sayang. Adong do namadok hahipasod do narumikot. Napiting sehat. Marpugus petaho asal mahipas. Buat apa kaya tapi sakit-sakit ninna musiate. Jadi kesehatan itu segala-galanya baginya. Molo ngahipas pamatang mangalaksya langope bebas ma madalani sidalana pe bebas
Ay gudang do halak say di julu na si panganon na tabu-tabu dang buy be di pangan. Holat tijur na manang ijur na hinam ha di boduti songoni. Yalangi halak tabu di pangan halak tabu-tabu ang bebana holan nama boduti na marupan ni. Ahadope muse narumikot. Silah katapad dobe manang nadia pe natapad dohi dangadong nasala disi. Jala dangadong nakeberatan disi. Mularong nakeberatan pabuah mutu au. Alai sian sudi narikot natapad do nakito tu adong masada angwa pala narumikot situ tu di nguluon. Dia may ima haluaw manang keselamatan. Malua manang selamat. Jadi tung manang ahape natapad do narikoti songon na digijang naking anggoso malua do hosata anggoso selamat do hita dangadong lapatan ni isudi laos nama morajongi anggoso malua do daging do hotodina dang marguna hamoraw nai laos perpangkat natibui laos presideni anggoso malua do daging do hotodina marisuang do isudi laos nagumateng dohot na ubaga di saluhu portibiope ibana anggoso malua do daging dohot todina marisuang do isudi alani dak palubihu molotadok anggona rumiko di nguluon ima haluaon keselamatan selamat lahir selamat batin selamat raga selamat jiwa selamat di rumah selamat di sawah selamat di kantor, selamat di jalan, selamat di dunia dan selamat di akhirat ate. Selamat makan, selamat minum, selamat mudum, selamat tidur, selamat nang si selamat. Ay nakpe guarna si selamat dang jaminan ni dang otomatis si gabe selamat. Selamat manang malua sian parmaraan ate. Idu asa ganup ari tapangido asa malua hita siya nakanabui mabahen marmara daging dohoton di taon sa tapangido di bagasat tangyakta palua mahami sa init tarupani palua mahami siyan aka na bui mabahen hita marmara pokokna selamat segala-galanya ma hamua kadongan molo didok malua manang selamat macay gudang do na hinakam ni padohani di bibil tai molo tado rupa ni salom nita gudang do hinakam ni dakolan na marperdumuat tu jiwa dohot surgui termasuk do tu keadaan manang kesehatan manang hahipason ditiki di suku si Joseph taringot tu keadaan ni among na tuak kahahang ginai hipas do na posom amatai mangulu dope ibana ninna di sada Musa 40 ayat 20 pitui marlapatan doi selamat dope bapatai ido lapatan ni lapatan na molo tadok songonito songo paddohanon tu haha anggit tarupani boha mangulu dope ibana hipas dope nita namarlapatan malua selamat dope dibibeli hata melua manang selamat merperdumua donangi tu hadameon dohot kebahagiaan hata melua ipe merperdumua dui tu kemakmuran manang tu hadumaon maduma molo denggan parsaurat tu dongan nang tu debata ipe tong de rupani merperdumua tu haluaun manang tu keselamatan nak kiningan hamua kadongan saha porsiaon meragam do di patu pajol manuaing asa meluai bana sian ragam niya kaparmaraan isarani di perkerejuan manang diaka proyek diwajipod do rupani pakai helm salah satu ate dohot aka perlengkapan na asing jala mamitur di surat do di pitu ni gerbang perusahaan nai keselamatan adalah yang utama ninna. Jadi manang isi nakarejo diwajibkan mengenakan akapahean keselamatan nasidei safety.
molodang dang dipaluas kerejo. Ala ido na utama di nasida keselamatan ni karyawan adalah prioritas utama. Ay marhua tutu say kerejo nasida hape terancam keselamatan nasida. Molo naik pesawat hita akan naukiaru pa ni naik pesawat dang habang pesawati saliling susudi mamake seatbelt nabi. Nang dung digijang rupani tetap do say didok pakyon sabuk pengamani ayolo do sipata dito ngaddelani digijangan molotopu memulus aka awan na macay tebal itor say didok do julu asa dikenakan sabuk pengaman. Atik penihan molotung dipakai pi bamulo terjadi sesuatu digijangi tongdo madi dikate alai do maka si dauda soni marupani dido akapetin jupe berek kita wajib do mengenakan pelindung gigi molo naing martubuk ay molo dang adongi tabayak kom manuaing tulu heli manubuk pe ditubuk nginginai baolo don no mulak sian pertandingani dang marngingi be monang do alai dang marngingi inna rupani. Jadi wajib doi. Aka juru masak pe wajib do memakai pelindung badan molo manggoreng doh mangalopa. Aka save ade tabereng rupani itor say dipakai doi parjulu baru pe mangalopa. Ayolo do mamirsa kimia nai tu pangalopai yesui menghindarkan asa unang kotor. Yang gohita mangalopa sipata do toe ma in molo digoreng ma jahiri mamirsa ma rupani miak nai mangakak mai bana siapa ngalopani ayolo duga bi marpura-pura tanganna manang setawi buhinai alahona percikan ni miak itu ibana di mobil pe diwajib podo memakai seatbelt setiap laho menyetir hatik pe gudang do dang taat rupani aka pengendara sepeda motor wajib do sasitong na memakai helm alai sipata may dang dipake molo disukun buah sadang dipake alusna ay swadok polisi jadi pangatusyon na helmi dipake molo arong do polisi padahal helmi laho melindungi si majujung naido ati adong dia rupani di dalani jadi molo tung madabu pe ibana dang mamitor langsung si majujung nei tu aspal manang tu dalani nunga adong alat pelindung manang alat keselamatan di ibana ima helmi alai gudang do molo dido pakai helmin soal polisi habedak tu polisi menjaga keselamatan ni badan nei do rupani pokoknya hampir di sudi kegiatan dohut ulau dosa sitong na disarankan memakai alat pelindung asa meluai ibana sianak kanabui mabahin ibana marmara termasuk do memakai jaket asa unang masuk angin jadi dang holan gaya-gaya aniati alai manang nadia pei di patu pajol masa luhut nai da holan upaya sabing doi anggona menjamin 100% datung adong lapatan na rupani molo tapahe aka natado digijang naking dan gabi otomatis malua hita si anaka nasota halomohoni kemungkinan upayata hanya meminimalisasi do anggo halua uni manang keselamatani dahola siat tu hataido anggo na palua hon holat tu hataido idu asa gaduk martangia kita saita pangido palua panghamisian pangago atik pe nunga tapakti sudia ka perlengkapan nakiningani ala tarajumi jauh badu mual ni haluaun Tuhanlah sumber keselamatan kita ibana donatuk na paluahu kita yang dapat dilakukan manusia hanya upaya saja dangadong na malua sia diri na sadiri tuhataido na paluahon ido nuaing na sunarahon ni mingguo tuhita jala marragam do dalan ni debata palua hojolma na hinokop nai dak pola taguri tu hatai taringot tusi
Ubo tu ado tu hatai patupahon na dinggan laho paluaho bangsona. Mulu gabi dipilih Jehovah si Kores sona tajaha diturpukon dalan na laho patulus haluaw tu bangsona tutu dang nasalah pilih ti buasai na suarong be na asing ay sohala na tumadda debatai nin na rupani nita jalaboy do marragam akakeberata tatadok alay berdaulat do Jehovah laho mamilit manang ise suruon na laho patupa haluaw tu bangsonay nang tu hita pinabuy do piliton ni debata laho patulus sakap na lomo ni Tuhanido dang lomota taingok do ede suka-suka mu Tuhan. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Nina diede. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Ima hidup ede rupanya. Ya lo moni Tuhan ya te. Na pasti dakolan na marsuru Tuhan te. Dibohali do akan na sinurunay. Dibohali do si Kores laho patulus sakap nay. Takas do itaida di bagasat trupukon. Ditiup do tangan na siamun. Mardala do ibana. Dijuluna pahorno pakabutul-butul. Jala diropuhi do akapitutob baga. Jala disegay akasordak busi. Dilehon arta na sumurung do homitan akan natin nabunihon. Ra dake pengon nanidok na alaiha guguod do dihohosi diparsahalai sudinay di patupa Jehovah asamanan de si Kores nang bangsoy debatado anggo na bertindak jalan na paluahon ula-ula sabing do ibana manang napigahali sa didok di baga sa trupukon asa ditadahuaw nin naripani buasa mao si didok asamanad da bangsoy Jehovah do anggo na paluahon asa takas diboto bangsoy nang si Kores sa diri dada ibana na patupahaluaw ni debatado. Asa unang adong na mabuat sangap tu dirina ay jolmaon kesempatan dalam kesempitan do holan adong kesempatan ambil isu do mabahenon nin narupani audui ninna hapeso iban ato nga kamang dohot tamuinang manadda mahita Jehovah do mual ni haluaw. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pasu-pasu may jala paurat to di bagasan rohanami bi. Asa di parbuihok katami, parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.